Rastko Nemanjić, poznatiji kao Sveti Sava, bio je srpski princ, književnik, monah i prvi arhijepiskop Nezavisne Srpske pravoslavne crkve. On je istorijska ličnost koja je velikom broju ljudi večita inspiracija. Sava nije samo značajna istorijska ličnost, on je primjer čoveka koji je zarad višeg cilja i ljubavi prema srpskom narodu ostavio porodicu, dom, raskoš i bogatstvo. Mogao je mnogima da vlada, ali je odabrao da služi svima. Često se odricao neograničenih potreba ljudske prirode i tako je bolje potvrđivao sebe kao ličnost. Sveti Sava je svojom velikom žrtvom pomogao srpskom narodu da ima samostalnu crkvu. On je delio svoja znanja sa drugima koji nisu bili u mogućnosti da se obrazuju. Ovakva skromnost i velikodušnost odlika su velikog čoveka, bogatijeg od svakog vladara. Upravo takav primer treba da sledi i dan danas kako bi u što većem broju osvetlali obraz našeg prosvetiteljstva. Njegov otac se zamonašio na zamku svog života i zajedno sa svojim sinom koji je ceo svoj život proveo u društvu vere i molitve izgradio manastir Hilandar na Svetoj gori koji je do današnjeg dana ostao jedini srpski manastir na toj teritoriji. Svojim napornim i svestranim radom Sveti Sava je unapredio većinu delova čovekovog života, ali i najznačajniji njegov trud koji je uložio za osamostaljivanje Srpske pravoslavne crkve. Posvetio je veliku pažnju moralnom vaspitanju, obrazovanju omladine, kao i budućnosti naroda i države. Govorio je da će pojedinci zajedno, delima i verom, učenjem i radom, najbolje izgraditi svoju ličnost, a samim tim i svoju državu. Vekovi su prohujali od čudesne one noći. Vekovi su prohujali i mnogi će još proći, ali to dete još živi, jer njegova živi slava, jer to dete beše Rastko, sin Nemanjin, Sveti Sava. Daje nam jasnu poruku da istorijska ličnost kao što je Sava ne može da umre. Sve dok veličamo njegova dela, poštujemo njegove reči i koristimo njegove savete, on će da postoji. On je svetlost u svima nama i saputnik svakome od nas.